Hirhiri English L.P School along one-day international program amai kang nipon. Lo Charlie Bensi is sikhe baprang nununji. Bangso pen education is the most powerful weapon to change the rock at happy and pen India or Karbiang long student. KISU song pen Lo Tan Bang La pen Lo Charlie Somar apie potum pen one-day international program mate Chethan Trimum amai Hirhiri English L.P School along kang nipon. Arkoi chukluni phaikrep li surini rangkor pho arni ata por phaikre sira chitima pormalom pen lakhain kor pho nile constituency parlo sartheterona rong Hirhiri English L.P School along All India Karbi Student Union KISU song amai phu interson risola pen chunbang mensing teron pen Japonsi one day international program amai ingni pono bangso mailong resort fashion mate thanbang jobon rong phar CRCC chokihola klantar lapen rajesh rongpi CRCC Mera Bhiti, Klantara Tumpensi, Lo Thanbang, Rong Asar, Lo Charlie Somar, Apia Potum Pen Pen, Luga Charlie Pen, Koan Ali, Kilong Lapen, Mithang Somar Apan, Koan Si, Kipa Prangdun Unjima, RD Duklong Pen, Jumisen Alamthi, Chinki Chithan Pon. Kopia kimang pe tipini labang se interaction amei ki dipon Pini nilitu All India Karbi Students Union song pen ada Hirhiri English L.P School along one day interaction program nang bilo ada kibinang ko alam the bangke la pulo kedam tang 2024 session bangke student bang phovet a teacher dai no do lapen student ke bang phodolo lada bangke la pulo high school hemba the piglo lapen established in 1991 khaso pen ning kan pen la puson student ki joma vipen la bona 2024 ning kan bangke student bang phovet la si nilitu mathalo lada kopine a reason doji la suppose student nang jum hek pu kamatha pen lo amasi ni tumang lapang interaction program bilo pote pini son baki mission athi longji tu kamatha ben sidim nangbi lapen pini lapang program ki bi ben tuma result long je la dak bangke kapache thang tap ba ka feredon tap la son se dolo non bangke school bang chite bo khello pote amalgamation de ji polam se dolo ba student yo se compare dota kapra school long pondet bu la puson la du amasi parents on ka fere pen masi aka practice school long toila pusinon berta chini lopini one day interaction program long pe angke la tai silo la pen jc bang ke teacher la pen parents tum lo communication gap la hada dolo la pen ke isini do lo dak stamen non ke jusi bang ke mission silong lo nilitum la bang so program bi pen je non bang ke la dak rong asor tu mata chipulo la pen smc president mata lo la pen ke rong asar mata alang letum ta ning hanglo je student ba latum enrollment claim po non sodak pa latum pangrum si bank home capso se ai student latum pinning pen ke pedo po si na chechak lo lapen ke labang so sa latum non der de pin pen claim pon po ta alang tum met chechak lo poning dai thilo je labang so school bang ke pinning pen bang ke kedam ta ning kanson bang phovet ke kalipo bang thong capso se ai student pinning pen long po sining thilo lapen pini labang so la hirhiri arada phan mission alam ki than pon ji phan tum resource person chang pon do labang inod bang ke sir jobson rong phar CRCC chuki hala cluster la pe inod bang ke sir rajesh rong p CRCC merhabiti cluster alang la tum bahini phan sin tum pini resource person cho hang pon lo la pe alang la tum pena job osumar tum logo charlie hakena sir alam la than pon lo la pen apia po tum osumar lo charlie lo kachirab nang ji alam la than lo la pen ke SMC a president de kopia sai si ke chirab nang jima koan akenang sot do mal hailam da than lo lapen ke isi school ke pe mission ji phan ason activities klem pon nang ji alam anda pini than pon clear lo la si la da ara tum phan ni tum ning thelo je pini la bang so program do palang tum kinang sot alam andang ke pini chini pon long lo pusi ke bangi langani la pusona tum interaction program lo tum tibi na tum ki sedang bolan do nilitum non ni photo pitame interaction program bi pon thuji pusin tum chisik pon do po pheta nilitum bang non sudak masaw program ang ong chera so stame long school do la bang mo school men lai mo se apor si pang dak pin po stame la ni phaing ko ya prang ba ni phaing ko ra isia phita hailo stame ni tum school long dim visit am iphan chisik pon tang do lo nang tum so amei nang tum program claim ji punang tum pusona karbiang long tum council long education em akaya research to bi punang tum than patini pon do nilitum la bang ke than thela pen kedam de dat alamanda la pulor imi thapen an bo isina nitum
akirap chang ipin pen bar pachini ni bimen dam ra hok alam long dam pami an le tum hadda rong long ku pima ke dor de akina ngason do an ba itum alang phan chingki dam che thanam la pusini tum kamatha ke do masil hailam na no make tum berta pipela Pini aprangsi ke kero piparlo la All India Kirby Student Union atum patir pipon sila mangso school na homri lo mangso school na homri alam thegela lo enrollment ke kom ke jum hek so butak lo so butak si pini seminar mate interaction program one day interaction program en pon lo songbong jingi jethan pen a conclusion gela lo parents la pen da rong sar pen la pen teachers ka do ka we SMC de men bor easy enrollment bang pa IG pan bor ipon popsi antum semideng pon lo as in on new session 2025-26 session amang ke un anpen 30 above an pali phansi bang tong kebrai si ba bang kebrai hini ba bang tong kep pen ke ong student pa bar hiji phansi antum bor ipon lo la pan misenang thek si nili thek pon lo la pinangano tomara tomo fan parent no fandang le ekkan hanpachini me government school ke charli tan ko ponse tomara tom alle kelom amu pen tum interaction ching wai pon lo bang solan da than pon lo government school long ke facility an ke private pen lang dam tang te government school long ke non ke ongdung mate alle ke don nai pusi pudamji themada kitab buhi pen chenglong uniform la pen kato ka ve facility midday meal same dak pen long pon pen teachers pudamne itum pudamme teachers tumdame non ke well qualified teachers ang selo well trained teachers ang selo asi student atum alle the government school long si ong mun nei pu si ni ning thedam